Daeth unig fuddugoliaeth y Derwyddon y tymor yma yn ei gêm flaenorol yn erbyn Met Caerdydd ac roedd y myfyrwyr yn dalu'r pwyth yn ôl y pnawn yma. Cliriad Emlyn Lewis yn y dlamu'n gryulon dros ben Derwyddon. Roedd y capten a'r golwr arferol Michael Jones wedi wahardd ac felly yn 17 oed roedd y golwr ifanc Derwyddon wedi camu'r bwlch i'r Derwyddon. Ond ar ôl 20 munud roedd Elliot Evans wedi rhwydo'r ail i Met Caerdydd yn uniongyrchol o'r gic gornel. Roedd Met yn gwybod y bydda buddugoliaeth yn selio'i lle yn y cynghrair ar gyfer y tymor nesaf ac wedi'r egwyl roedd y pwyntiau'n saff wrth i Emlyn Lewis gorio i ail am y prynhawn. 9 pwynt ydy'r record presennol am y cyfanswm isa erioed gan glwb o'r uwch gyngred a bydd rhaid i'r Derwyddon ennill i gêm ola'n erbyn y Bari os am beidio torri'r record hwnnw. Harry Owen rwydodd y bedwaredd cyn creu'r bumed i Lewis Rhys a Met Caerdydd felly yn saff yn yr uwch gynghrair am dymor arall.